bang Sodak tung proyek dia loh. Bang returning officer proyek dia loh, bang damn care है returning officer नहीं लिखना पे 5 मिनट इसी तरह नहीं ini. Sir, candidate pa ini doko pulang thip tha sab lam klar pi Bang ini candidate le alang li ke la ke dummy candidate. Nili tum nili pine jeplang dia nak pohala nili nomination paper tadi. Ati non hujan itu kay kace roya kam se claim kan di bang masih kace dan kan di bang kay pan si. Hala tum un ange ni lupana pi un energy ke claim ji ke la masih ni tum APHLC pe ngan dobek nahi pusi alang li pan ni tum papi pi dun ne alang li ke ci withdraw that po. nan tu solo sa apa ya sono ndo solo kusan dulu sir Do bon hala tum ta. La si hom to kok lo ke. Itu nanti medical college ta di Mahasau Haflong ta dobek nangji lapen medical college West Karbiang Long ta dobek nangji nona mat ke itum East Pen damlote banga district kap jet si itum emetang district se damlong ji titi la port ilitum hatakta university lapen medical college ta do nangji lapen la district ke thomang bom pharmacy Kacar pharmacy school B-Vec nangji lapen B-Vec dia fancy ni claim vec po athema itu pharmacy school kapor helong lepen njo pharmacy ke do an do wai ke jor an bang ke chia tum si joy jor chok ape halatum akipu ling si tum rong so ke thang da chini ne expired a medicine pi expired a do wai pi ni a date ke dam tang a do wai pi ni si jor horatiti la kapa we date dia phan do ing long a rat pharmacy kang pulong et dia phan do wai ke jor long et dia phan neli pharmacy a school ta la do district ke thom along ta li bi ko na pen hamren ke college ave engine so memi tipuge district headquarters puhada college do ta ha atok ha bit aju college kutin memi la si non hadakta mesen college a hostel pen girls hostel pen boys school do chot ME school ka ve pen a job LP school ke pas tangatum arta ningkan krehini ningkan kre thomatum akahelo kahelo ni kilometer cap crazy an akeng benge damnan habit aju phere meme commanded kidnap that meme so maraphan la pot lage LP school ke do thai an ke ME school da bivek po ha the dung aphi ke akahelo ke dam la lesson ka break la lage heno halata heno seta la bangke wan phere meme melo seta la pot si LP school ke do thai an ke ME school ke bivek po la pen hospital ke bivek po to war ka ve thai idom ha kungri piason jinam veliason la pen ke ha bor pung tarapung son la pen sing hason along di po hala jolin la pen ke wongjang la pen ke ha jirka intierong lang meglu lang beri ka thoi lai hui ke dam tar long lai hui ke dam thai an nelitum to wara bangke silam lakpo lapen ke lan chot takalilang haladak chu kukip aphan ke plung pomat karbiatum nang kathuruk amar la congress lapen BJP atum karbiatum a polling station lapen karbiatum a school anta dak long nit lapen siloni long van la amar halatum non ke vote nange pidunji aphan school nange dunji aphan kilometer troxi kep kilometer phok kep thom kep po anaka helu alang litum wang na kipu ke kuki ke flung pu ama karbiatum kadrong komat la ke claim dun la ke litum BJP congress tum si claim dun lo la pen congress tum habang so ta ningi tipu ko pisi dang tum dak habit ke dona po dak ben dam serak no dam de police nang ne po puson si ka pa phere pu hala ke karbiatum a ron ka chetin ni de apot lo la ke la pot si nitum bangke non nili power long lia kosita nili jerka intierong ta polling station ako pon to that lo la pen nili hala Pherangke Amai hala Dr. Lipson rong pia to marong ta ako
polling station ako pon to det lo la pen tar long abang ke aki mi polling station ako silam to det lo hala ka prekan ta ka silam je phan ne tu application pf lo non election tang lo ke hala anta ko pe do to lap son thak taxi along arjulong ulo non ta karbiatum non inglong rat karbiatum amen polling station la pilak pu ame thang polling station long amen ave ko nat lo de chirita thenglong le la pot si non neli non nang li tum pen ka chon ning ri kang tum nang li tum ta lam ba je thang non rong asara tum an la pen ke servan kep atum an la pen hala kukia tum tame dimasa tum tame la pen rengma tum tame syama tum tame garo tum tame khasia tum tame langlu tum tame alang litum amen nono mache langdun serak nang li polling election office along amen cepe do serak nang ji do ke do posipu amat online pen ke claim amat amen dak ke do nang ji apot bang ha Rajasthan nang klang ro ha Gujarat nang klang ro la ke la BJP tong ka bojat lo tribal atum election ka pe vote ka pe jok long le de dia phan si la ke claim lo online ke join muchot akam putang de le non su muchot akam pe pon lo na claim ro la pot la ke ilitum che chang lun dang ne lo rat ke do ana tum thur pakra non apor dolang ne li chini la ke arul do election nang le tik ke nang litum amen hala polling station ko nat ma ke do hala dak nang litum che pon tu serak no la ke claim serak masilo la pen BLO tum phanta choning rilo alang litum phere re pin pen athema itum k aron si ke chedan la pot si BLO tum ta phere re pin pen non amat la voter list along amen ke che pe do to add dia phan rat atum phan inglong rat tum phan than vek nang ji Osomia tum phan Adivasi tum phan than vek pa pe claim vek nang ji la pen APHLC tum phan nan ke CC committee tum la pen PS committee tum phan na choning ri lo alang li tum ta thur pak nang pola so kam ke claim ji ke athema ron ke chedan pule hile ve pule ko busi ke ka hai unjilama itum vote hello hile lo ke ante a hile ve pulote la ke ron ta hai unjilo la ke ka cheteng ben lo ka hai unne de ji non hu ke la pot si choning ri lo ko ka cheteng pule lo te la ta la ke violence che plan to det le pogante in some jin ben se claim nang ye pot la vote ki pilong ve ya phan ka do ve ta claim pro nang inon autonomous state to ke la ke long ve ya phan ke la thuen ni to ke claim ve po dakar biang long akaprek di mahasau akaprek tami la to ke alang litum akaprek sinang yi ponda akaprek tami alang litu zata la pen ako la mo pen ipu ponchat hadak bikok lo pahadi dakta nang biji apansi neli tum kachinia tengke DC office dak bibe ha birla long sige pon la DC office ke la ke jila porishad sige biji pu ponchat office sige biji pu la ke arlo pen itu chini dun ke la so pape claim long le dat nang ji jila porishad ponchat ke dak pape van long le dat nang ji athema jila porishad Ponchat ke wan lo pulate la ke constitution article 243M la pen ZC si la ke karkan lo la pen ponchat a law section 1 1994 and inkan kaselam a ponchat a law section 1 si la ke karkan lo la pen ilitum a culture ilitum ateng ajutang an kapivir kia phansi la ke claim lo la posi ponchat ke la kecil tu ponchat abang ke pedulong ledet nangi ilitum hala article 243 D along ke tok ilitum tribal tu ponchat la ke kuki ke tulsung waisa pulo rengma ke injem tirupanyu songsat wen pulo la pen ke rengma dengan injem tirupanyu songsat wen pulo kuki tum ke tulsung waisa pulo la pen di masa tung ilitum a chief minister ka ningje tekang ration card lapen ke orunodoi ke dotum an aphan ke ason ki pipe joy pik po walam la he hui ke alang litum aron repen la election commission code of conduct ka kan sira ningjil la si la ke son ke jokta la ruling party atum paningje long nang ni ab ruling party atum ningje long le pusila dake pu akapre ka tom han pupe ba akapre ka tum ge
sanction da un ida jikedi la pa lang litum sanction un ke la sia lang litum phan la ke ningje long lit la ke usi la ke illegal lo la ke aron re alam lo usi da kaningje paningje long nang ni non ningje barat jong si BJP tum ningje barat lo te ilitum khang dun vek nang po la pen number 4 bang dak putu no fresh sanctions for governmental schemes should be made. Review by political executive like minister atum hai hoi EMC MSC MLA MP atum hai hoi lapen ke processing of beneficiary oriented schemes even if ongoing should be stopped till completion of elections. La processing election to get processing application to get hala application ka submit tang tu loan aphandame subsidy aphandame scheme aphandame project aphandame application ka submit tang atu a application ta non akam and edit nangji la election tang te ticket usida ke tok do la pen no fresh release of fund on welfare schemes and works should be made or contract for works awarded in any part of the state where election is in progress without prior permission of the commission. Fund ka release anta non kam ke claim tang contract atun kam ke claim tang contract work pine halai hui ang sita lapen akimi a scheme apanta fund ka release abangke lake election tang de ticket claim longli nang jite pudaka pudo commission la election commission a permission and vek nang ji jong si urgent upai we lake claim vek nang popular tante la son ke dukok ti ke port earthquake do mene la pen omon ke the do disaster ason chini un e aprang ben chini ne pin ben akisum son do mene po son hut ke pinangi tema seta la bang ke commission pen election commission pen a permission nang vekji these include works under the member of parliament Rajya Sabha members local area development fund for MLAs MLCs local area development fund MLC pulote lage member of legislative council pulo non dak elitum ke MSC ason po MSC CMEM atum anta hang a scheme ta non pe claim long nang ne la pen nitum son nang people son a scheme nang sanction po puke asap ta alang litum ning je long li a power la son a power ke do tu ka sanction a power ke do tu non itum independent ke thur ke hai helang atum ge la ka power abe ilitum ke la ke la itu maning je nang ni pupe seta alang litum power ke do tu man ke la ke ning je long li Ladak la hello ke to. However, if a work has actually started, that can continue. La kam ke claim bom abang ke dak tipugel. These works can start only after the completion of election process. La ke claim bom akam anta election tang det an si claim bom chot nang ji kuye. Darake tu. La si la so lama bang non itu masih EM atau mantap lapen ke MLA lapen MP atau lapen ke minister chief minister tum taning jeberat titi itu son pape claim po son claim popula an ke lake election ke cepe haji alang litum jak kong do pot non mate las election ke cepe haji apan undue opportunity alang litum ke end lake lasi lake undue opportunity mane ke long le den nang ji opportunity ke long le den nang ji oversight alang litum la so oversight ke en lake chok che paning ye long nang ni ku da ke pu la hello la pen non ke ilitum election highway nang ji ilitum ron se che dan lake ka che lem kam kali aja tum ke election ke thur pan se matha chot election ke haipo arleng ke the che plan po pan se matha chot arleng ke the kali
law tingke MLA MP minister chief minister kadu eta government servant lagi itu government servant mane sarkar aban lagi sarkar aban ilitum non nilita sarkar public atum aban sige plan dunia phansi non election gitu ko people lo aban athema public atum ke kadu kami mane ke Delhi ke dam rake claim dam ji un la si ilitum ing vai lo niliphan ing vai non pulo na ing vai lo te ne hide lo te alang litum ke claim kang tum kam an kon not a department na ma kopia ministry along ma kon not a hospital along ma la ang ta nili claim pipet nang po laki la helo la pen claim pipet ko la pen autonomous state ke long vek ye phan ke lage claim vek po six schedule ka pang tang vek ye phan ke lage claim vek po la pen six schedule ajak kom kang botang pot amta ka chelong to eri dia phan claim vek po la pen ke lan chok takalilang di mahasao phan MLA number ka pe bat dia phan la pen MP ka prek hada ki pi dia phan dem claim vek po la pen di mahasao long non ponchart